Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapuka mapar minggota, tapuji matuhata, marhite bukwede nomor 14 ayat sada sahat tutulu. Aduh, masa kebiru. Tes 1, 2, 3, tes 1, 2, 3. Hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Jehovah,
Jowon nama au jala alusaku maibana. Sai dongan aku do ibana jupa hagogotan. Paluau kudo ibana jala marmulia ibana bahenoko. Sai pamahapok kudo ibana sarimatua. Martua dona hudul di pangodingan ni natumibuli. Jalan namian di linggoman ni pergogo na sohatu dosan. Nama dok Jehovah. Haporusaku jala partodiaku. Debataku marhaposat tuhodo au. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatapo hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi. Sahatro dihau na pinar silang. Saitu pahi hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha. Songon anak haholongan ni rohami. Dia kasih taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite-hite hami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang go suture dalanna, ayona huhumna dosogot akan amarsineang di guarna. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata jalai kon holong rohata di ibana. Asa unang hitaolo mamurai manang menulun-nulun, manang marujar-ujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-puji yado, si dohonon goar ni debata. Atau ngerap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, lau mangulahon nau bartu patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami. Mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Naro
nagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Hami halak pardosa na dangulon ro tujolo ni habang sa habadia umi, manopoti jala mengangguk dosa nami. Masay jojo tuar say hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata dohot pabainan nami naruay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang dusod diri nami hubain hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumamu hami tuhamatean saliling dililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi, mangido siya nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami. Digoar ni anak munabadiai, ale Tuhan saya sima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesani dosata. Sato kido hutadi konho alai papungu-pungu pumahomuse marhite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku hutabunihon buhiku satokin maradok konho. Alai marhite-hite dinggan basa saliling-liling na asiak puho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Amin. Tuhan
di perminggotan agame epistel di Sadarion, imasian hatan itu hata, Ester 5 ayat sada sahat walu, tajahama marsikat sore. Tole patulu arihon, marpahean harajaon masih Ester, jala jongjong di alaman perbagasan mardonoko jabu ni rajai, todong ni jabu ni rajai tahe, alai hudul di habang sahara jaunai, anggo rajai di bagasan jabu ni rajai, todong ni pitu ni jabui. Dunginin narajai matunasida, hadona hurang diho ale Ester jolmani raja, jala ahana pinangi doni roham, sahat ro di satonga ni harajaoni ikon lehono doi tuho. Dunginin na raja ima, harusilu madokon hamu si Haman pasauton hata ni si Ester, jadi dungro raja dohot si Haman tupang galangon na pinadiri ni si Ester. Dona pinangido ni Roham, ikon lehonan do itu ho. Jala ahado si hol ni Roham, di nasa pengadi harajaoni, jadi nina si Ester mamangalusi, pangido aku dohot sihol ni rohaku, odo. Molo asi ni roha ni rajai marnidao, molo dengan roha ni rajai mangaleon pangido aku, do kasundu sihol ni rohaku. Saya sama rajaon rapdo si Haman tu panggalangan pauli nasida. Jadi masugon mabaheno kopar hata ni rajai. Ido anggo sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan na peopsa. Amin.
dosongon hauna denga nadi lambung ai hape samos tong ibana maso olo malos be. Taha tidako maha taha porsiao tai, songon nahina tidako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangi do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean siato de parbadia, adorang sohaubuan. Ido tuhata natumau na bernit, ni panghuman selatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natua tuban waturu dung ditanom, namulak mangulu di are patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, disima maibana pamulak sogot tanohon, manguhumi halak na manguludot namate, au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen akan abadia, doho dihasan di dosa, doho dihatai namadok, mulak mengulu sogot dang ni halak namate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin.
menerima di masa di minggu ini Covid tanggal siamat tahun 2025. Nah berjuluk Gua di minggu. Gua di minggu ta sadarion 5 minggu info Covid jiwon nama au dari alusab kumai ibadah samen sepusada ayat 15 doho tema siana tumangiyo doro aporsean. Bagian yang kedua ruas padu membuka sadarion minggu siamat 2025 gawe ruas padu di halaman Sadama keluarga Nyamata Herman Ranto Sialagan Inata Tamisanti Bolu Situmorang Inganan Nasida Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci RT Pintu RW 5 Beji masuk di Jordan. Bagian apa dulu ruas Tabita membuka sadarion minggu siamat 2025 Hidahuriya siang HKBP Puksada retribusi Lupan Raja Dohot Mita Loisa Bertina Lupan Raja 2 halaman kosong buru-buru Asida Bidang Huriya persiapan Huriya HKBP Arko. Bagian nama Manto Berita Abu Diroha. Nah di hari Minggu 2 Maret 2025 Mengajumulung Marujumulung Amata Victor Hasibuan umur 25 tahun sahat amal pas kegiatan Asian Julia. Kemudian di hari Senin 3 Maret 2025 di TPU Kalimulia Sada. Tubibu matarapul keluarga na ditinggal hotsa. Bagian Palimahon Rapot Ninatoras Parguru Malua angkatan 2024-2025 Dohot Padita. Diari Sadarion Minggu Sia Maret 2025 pukul 15.30 WIB. Patuponado Rapot Ninatoras Parguru Malua angkatan 2024-2025 Rap Dohot Padita Maringanan di GSG Lantai Sada. Paunopon Sinode Distrik. Nah di hari Rabu 5 Maret 2025 nunga di Patupa Sinode Distrik 20 de Boskap nidohotan utusan sian HKBP Resort Depok Ima Padita Resort Padita John Nisitorus MTH utusan Sinode Godang Badan Audit Distrik Situa Parlinggoman Sinurat utusan Distrik MPSD Situa Sanggam Simorangkir utusan Ruas Normawati Boru Silain. Duksip Pultikting tapai utihut ma tona Sinode Distrik. Nabi bagian pabituhon sumbangan pembangunan di Jalo Huriata do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Deposada Ima nasosian jemaat HKBP Deposada Boy Matabereng di multimedia Manang di Warta. Panitia Pasahaton Mauleate. Bagian napa waluhon laporan rekap dana pembangunan. Panitia pembangunan Pasahaton Mauleate huhut manosoi tuganup ruas. Asa Pasahaton guguan totok ripe doho janji iman tu pembangunani marhite situa wik manang pertanyaan tu rekening panitia pembangunan. Asa marhite margugu ganup ruas di Huriata boy pature perdalan di pembangunani. Bagian napasiahon titing nasojinaahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na di parade ni Huriata marhite WA week pertanyaan tabe. Songoni titing masa di Huriata di bagasan mingguon sadi pas-pas tu hatta may tau sangap di Guarra. Tona Sinode Distrik 20 de Boskap. Cilengsi 5 Maret 2025. Nomor 056 garing D.20 de Boskap garing SU garing Tolu Romawi 2025 hal Tona Sinode Distrik. Mat dapoton na pinarsangapan sude perhalado do ruas HKBP Distrik 20 de Boskap
marhite padita resort manang uluan huria di inganan nabe. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik 20 Deboskap. Tabe madihamu di bagasan Guarni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di bagasan roha mauliate tu debata amata pardenga basa doa Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di patupa huriata HKBP Distrik 20 Deboskap do Sinode kerja na di hari Rabu 5 Maret 2025 maringanan di HKBP Cilengsi ni uluhan ni Pareses HKBP Distrik 20 Deboskap Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK. Dibuka do Sinode Distriki marhite pertanyaan pamuhai nidohotan ni sia puluh pitu halak sian 100 pitu halak niruas Sinode Distrik nani hirim ro jalan mardala do di bagasan dame dohot las ni roha ni sinodang ni debata dohot tema gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna Rom 12 ayat 2b dohot subtema baik baru padan parange hasomalan dohot hatauan ni pangula dohot ruas nang institusi ni HKBP hobartu hata ni debata jala di bagasan panogunoguan nito di Parbadia lau patuluson HKBP gabe pasu-pasu tusandok portibion. Marsi tutu do sude parsinode pasahaton akka pikiranna gabe jupang ma akka haputusan na pahicaton akka pakobasion na lam tudasipna. Marlas ni roha do sude ruas ni sinode majalo barita pangulaw ni Pareses dohot pangulaw ni kepala bidang koinodia, kepala bidang marturia, kepala bidang diakonia, dohot barita parhepengon na pinasah ni bendahara distrik. Satolok do parsinode manotop penragam ni akka pakobasion manang program dohot sidabudabuon manang anggaran tahun 2025 di tirket distrik songodalan lau pahicaton haporsiaon ni ruas ni HKBP bertransformasi tuna dumenggan. Sudah ruas ni Sinode Distrik mendukung sentralisasi keuangan HKBP nang mardalan 1 tahunon. Hobartu nang tinotop ni HKBP tahun 2025 gabe tahun transformasi. Alani marhiras ni roha do parsinode manaringoti tahun transformasi jala di hasiholi. Parsinode do asa sude ruasi lam turinggasna rotu persauran parmingguon doot pertanyaan dan lau patuguhon haporsiaon dinama ngadopi ragam ni hamalon dohot partikian na doras muba-muba. Suang songonima nang tusude parhalado asalam turet tanah madas-das ruas ni huriana nasorodo betu parmingguon dohot tu pertanyaan huhut wakarikot ton pakobasion tu sekolah minggu remaja naposo bulung asa marurat do matoras hatani debata di ngolu nasida. Tahalasot do di pangerbang ni akka pakobasion di tonga-tonga ni huriata marhite-hite persiapan distrik wilayah Kalimantan Barat hobartu akka pangaradion syarat-syarat ni aturan di peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen na paupaton. Di paujung do sinode di bagasan las ni roha marhite pertanyaan mengunjungi do sakramen ulaun nabadia tutakas do mata tabuan ditanyata asa tulus mardalan sude program tahun transformasi di huriata HKBP dohot akka putusan ni Sinode Distrik manggohi ulaun baik baruh diri dohot mangoloi pajauan di debata asa gabe pasu-pasu huriata di HKBP tuliat portibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot tot di Porbadia. Tabe dohot tangiang atas nama ni peserta Sinode Distrik HKBP Distrik 20 Deboskap Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK ditandatangani dan disitempel. Songonima Tona Sinode Distrik 20 Deboskap. Horas Madhita.
Yesus lehon hatoranga habis taran mangatusi hatami lehon matana marida luhut roha naung boto dalami garu parima ajari amina diha oto onidope asala porseyahami usamindo hangolu anami Lumelen lampasolho turo amarohanami omar Tuhan pangalahonami Jesus iman parsigatung atahi Ale Jesus ay patogu amina di parporanga asa dapot di ujung namonanga Sai tarihon ale Tuhan bolo martangi yang kami betuho pasu marlobian lehonon mutunaro maropoto Saidongani namami asahod di parbadanan biyan hamin sa rotu hasonangan Jesus leon hatorangan habis taran mangatusi hatami leon matana marnida luhut rohan naung boto dalami asarokto maranopon bohimi mardalan hami asa igong komiton dibimahami Dami ni debata na sumurung siya sa ni roha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Ya, oras ma dihita. Tadok mamolate tutuhani
di leon di hita persauran masuk kita tu minggu info kafit imahata ni debata naga belas ni roha di perjumpang akta nata surat maisian surat ni apostel Paulus tu huria Rom bindu 10 mamuka maisian ayat 10 sada 1 ayat 20 sada Rom bindu 10 mamuka maisian ayat 10 onom 1 ayat 20 sada marsikat soring mahita manjaha songonondo hatani debata alai dang sude mangoloi barita na uli ainina si Yesaya do ale Tuhan tung isema maka porsai jamitanami ale on ma dohononokku dang dibegei hora nunganian nang toha sudo suarana tu liat portibion jalaro disuhini tano ondo baritana humdo si Yesaya mandok akana sok mangluluyau ido na dapotan naong gabe patar doau di akana sok mangsoyau ramai hita di ayat na parpudi alai tu bangso Israel do dido manipat hari uhai bang tangaku tu bangso na sok mangului jalan na mangomoda ido yang go sahatna di damang dot dainang nang angginami nang ibuto nami na posobulung temani minggutan waeng siana tumangiondo roh haporsaun siana tumangiondo roh haporsaun na perjolo dihita mamereng ima portibi nuaeng gokdo diisi jolma ima semakin banyak orang ingin berkata-kata manang banyak bicara dan maunya hanya didengar ido nuaeng penyakit ni portibi semakin banyak orang ingin berbicara dan didengarkan. Sialani do boita rida ma sian ima pesta habatakon. Di pesta tahalak bata. Sian sudi acara unggok do nama katai. Sian ulau ni. Makanya adong do jolma molomar pesta dang boi dao miksian jolona tanganna. Di dia mik di sidu ibana. Ido. Jala muse ngadidok raja hasuhuton. Jepek benda ngama mereng par tikian. Alai tong ma negejangan ma makatai. Ala memang ondo HP site ni jolma nuaeng unggok do nuaeng jolma tabuhian nama katai sian membegi ondo natarida jala olo do mandeli jolma molo dang dipasahat lau makatai makanya tordidok ma isi do ibana bui makatai sesongoni memang di bagas rohane isa sitong na asa bui ibana makatai jala muse on molo didok adong survei di tonga-tonga keluarga molo disukun aka ianakon bagaimana papa mamamu tor didok do mama papa cerewet apalagi mama hola nama katai ma terus bicara ido survei tudak danak nuaing molo makatai aka ama dilapo puasa do tabo dilapo sian dijabu. Ala molu dijabu naremengan ma akka inai. Sia manogot satu borngin holan diremengi ma. Citian pinggolon. Makanya lahir ma di Indosiar hayado populer di akka ina do manontoni suara hati seorang
istri itu tahe gabi disima tarboto rupanya unggok do HP akka perempuan makatai sian akka ama gabi disido ma dang adong namar buar ima santai olo jolma lao ima di jabune tumagun ma tuluar ondo na parjolo dihita mamereng situasi ala takas nueng di minggu info kapit di patorang tu hita na solajim di dokdo du hita ima ikon gok do hita manangi membege sian makatai jala on ma pesan na parjolo dipangido tu hita asaboi mibnege manangi hatani debata sian makatai di damang dot daina molo di dok minggu info kapit ondo nakin nata bege sian para genda nakin bila Tuhan berseru aku akan menjawab parjolo do di dok tu hita makatai debata di sido hita merespon ima membege hatani Tuhani mengalusi ima hatani debata di tonga-tonga ngolutta selani do sian turpukon di patorang Rasul Paulus do apostol Paulus do adong tiga hal na menarik na parjolo di patorang apostol Paulus do sasitongna adong do na marguar hatani debata sahat tu bangso Israel di pabua do hatani Tuhan itu bangsoi alai dang adong na marguar respon lao masuk ima menerima hatani Tuani di tonga-tonga ni bangsoi gabi sian ima dapotan ma bangso na asing ala nang pedang bangso pilihan alai ditangihon do suarani debatai gabi tarpasu-pasu ma bangso na asingi ima haluaon namar hite Yesus Kristus ondo turpuk nata jahat nuaing ondo sadana ikon ta husor-husor di tonga-tonga parsarota hatani Tuani na parjolo tu hita na di dok tu hita ima asa parjolo hita manangi hatani debata tangi di hatani Tuhani ala takas buasa do itu ikon tangi hita membege sian makatai molutai tapahihut ima proses panopaan na parjolo berinteraksi tu portibion bukan mulut bukan si malolong alai stabihata pinggol parjolo do HP si manangi manang pinggol na parjolo berinteraksi tu portibion makanya di bagasan ima dakdanak manang bayi di bortian na parjolo aktif dang si malolong stabihata bukan mulut alai nga membege makanya mulo aka ibu nuaing na mengandung di dokter do asa terus ma di leon musik tu dakdanak na di bortiani bayi asa boi ibana pistar rupanya yang pertama berinteraksi tu portibion telinga dungi mulo dungo hita isi do na parjolo aktif si malolong manang pinggol dang hea na parjolo aktivita dungo si malolong ale parjolo ondo pinggolondo alanido roma na marguar ima alarm alam ambegeido tordungo do hita di sido proses na marguar ima rupanya nga adong carani di bata parjolo mengajari jolma asa tangi ibana membege akahata na adong di tonga-tonga di sekitar ninggolune itu na membain makannya di leon do dua pinggol tu hita mana si manangi dua di hita alanido di damang dot dainang ondo adong na mandok di hita diam itu adalah emas sian pengaman ini akka halak na di luar itu jala ondo HP molo sip dang pola takas tarboto isi do hita sasitong makanya molo di dok Yakobus gigir ma mananginangi asa unang tarboto hartoon manang di dok pesalmen ima bakol di dalam banyak bicara pasti banyak pelanggaran
Napaingoton tu hita asaboi sip. Unang pagodakku makatai gabi tarboto ma hahotota taringot isi tu hita sasitong. Makanya orang banyak bicara, dia akan terlihat betapa banyaknya kebodohan. Molo ta ingot kisah ni Yesus Kristus, tiki disukun Pontius Pilatus, dan sudah dialusi Yesus. Sip do Tuhani, toho doho anak ni dewata, sip. Toho doho ima neng pabangkit ton harjaun ni Israeli, sip. Dan pola atus, dan pola dialusi hatani Pontius Pilatusi. Ala takas tu diboto Yesusi, dan pola sude ikon dialusi. Ala mau dialusi pe, gabi adong namar buat kesia-siaan. Tong do halak Yahudi mengidu asa ibana di hau di sea asa boi disalibkan di hau pinar silangi. Ondo na didok rupanya dang boi da ita mangasaho namar buar makatai perlu do hitasip ala didok do diam itu adalah emas. Ala nido kesuksesan ni seorang pejabat, kesuksesan ni ima aka petinggi, aka uluan, ala ibana boi membege sian toru. Kan itu berusukan tahe. Ini udah dipraktekkan tiki Presiden Jokowi najolo. Dan pola ibana gok makatai alai toru do lau membege hatani bangsoi. Siani do tarboto lomo rohani ima bangsoi. Kesuksesan seseorang di atas mau dia turun ke bawah membege aha na dipangido sian torui. Ala idu na dipraktekkan debata sian gijang ibana tuat tu portibion asaboi manangihon membege songundia alus manang pangiduan ni aka na persiai. Ondo sada jaminan na parjolo tu hita rupanya asaboi tapa ngasahon ma unang pagudakku hita makatai nuaeng asaboi tapa kema pinggolta membege aka na ulina denggang. Makanya sonari metode orang tua dang nasongona parjolui. Molo sonari kesuksesan nina tua-tua zaman now mau mendengarkan keluhan anak-anaknya. Metode dulu na tutoido makatai. Sonari na tutoido manangihon sasitong na pangiduan dakdanaki. Dan itulah sekarang metode yang sudah berubah. Banyak mendengar, banyak parbinotoan. On mana parjolo tangi di hatani dewata. Napa dua hon imanakin di begi halak Israel do alai dang ditangihon. Dia mendengar berita firman Tuhan tapi dia tidak menerimanya. Takas do di pabua Rasul Paulus ima dikutip hatani Yesaya. Tarbegi do baritai alai dang dijalo bangsoi. Ondona luar biasa rupanya. Salah satu cara asabo hita manangion hata na ulina denggan dimulailah dengan membuka hati. Makanya molo di bagasan roha ngagok aka arsa, ngagok aka hosom, membege hatani julma pe dan olo hita. Jujur mah 3 hari urap membege punguan perempuan maredde. Sian akana uli perempuan markor baru ondo hubegi mantapian. Salah lekon nggak mantap. Ale baru ondo hubegi mantapan. Alania. Ala hubereng di si adong do inatakku. Adong do HP rohaku di si. Nang pedang hubegi na dia do suarane. Ala dan tadi talbegiau ale ala hubereng nga di si rohaku. Beuh, mantap pian no engkor ni pungkuan perempuan. Nang pe sasitong na bukan persoalan suara tapi nga adong rohane dang di si. Ondo na berbahaya di tengah-tengah ngulutta. Jala sianon mamuse adong 3 hal na ikon talapati masalah ima stagol harpe.
Dok, masuk kuping kiri, keluar kuping kanan. Gabe masuk kuping kiri, keluar kuping kanan. Gabe lama-lama nengel mah songoni jolma. Makanya pinggul harpe manang songon balanga, songon Adam dan Hawa. Ngadi dok hatani di bata, alai dan masuk tu bagasan rohani, masuk kuping kanan, keluar kuping kiri. Masih untung songoni. Adung jolma masuk tu kanan terus langsung diblokon. Menangiun hata nadenggan, hata ni di bata, hata hasil tongan, munduk don. Hata nadenggan, torbusi saon. Mulu menggosipi jolma, sirusian maon. 1 jam, 2 jam, terus mah, itu apa? Songon itu apa idai? Itu apa? HP akan narwa tarjalo nasida alena nadenggan dan bui tarjal itu pinggul ni sibolis. Makanya dipanggil tu hita songon pinggul ni lintah. Do tabegi pinggul ni lintah. Molo lintah di sondo ibana di tanoi ngedibegi satu pintui jolma mardalan. Itu hebat nih. Tingkilian. Nang pemet-met ibana, alai pinggul nih kecil tapi bisa mendengar langkah ni jolma. Makanya hatop ibana tupat ni jolma. Ala di boto do di dia makhluk imar dalam. Idu pinggul ni lintah. Asa tinggil hita mambegi song pinggul ni lintah. Idu na dipangidu marite tupukon. Makanya pinggul ni lintahon gabe di dokma pinggul akana porsea. Tinggil mambegi akahatan ni Tuhani. Ada kekuatan ni si Maria. Ala membegi hatani debata. Sasitong nama biar tu Maria mamereng namasa stabihata. Ikut mengandung ima ape dang adung ima mardongan saripe masih ada petunangan. Alai kekuatan si Maria ala dibegi do hatani Tuhani marite sesiani, marite akka malaikati suruh-suruani. Itu na luar biasa. Jala ondo HP berita na luar biasa tu hita. Boy jolma dapotan ima, pasu-pasu boy mamereng nama pitungi. Ala tinggil do ibana, adung do namar guar pinggol ni dalan. Di dalan itu ibana membege taringot peristiwa isi Yesus Kristus. Neng mamolus ma Tuhan Yesus di atai jolma, tarbege ibana ma di pinggir ni dalani, di pinggol ni dalani, di sima ibana mandapoton Tuhani. Gabi di sima timbul nambar goar hapor sel. Jala onna luar biasa na dipangido tar pasu-pasu do jolma molo olo membege ima hatani Tuhan. Makanya molo dihita halak na porsea adung namar goar retret. Lapatani retret lawita di keramaian tut inganan yang sunyi manangihon hatani dewata. Itu retret. Di halak Hindu, Buddha, di Goarima meditasi. Bukan mediasi, mau mediasi malu bada doi. Meditasi. Asa boi terbegi hatani dewata marhite imana margoar retret. Dala ido na dipakai di hita akana porsea. Alanido molo sering hita mambegi di sido hita dapotan na margoar ha porseaon patimbulhon ha porseaon iman mambegi akana ulina denggan. Molo pasariku hita mambegi akana roa gabi pamateon ha porseaon dohot pamatang. Upelajari di Pulau Salomon pamateon hau pohon ala sering do tadi begi ibana akahata naroa. Moloneng menebang pohon jolma di Pulau Salomon, Papua Nugini. Dan pola parjolo dipakai kampak. Jolo diupat do dihatai do pohoni, hawi, 3 hari. Dung dihatai, malos ma. Torhatopian ma dipakpon, diponggol. Rupanya pono pasariku pehita mambege akana roa
Dan nagabe ita jonok tutuhani patimul haporsiaon alai pamateon hita mai pemanang padaun hita ma sian dewata. Ondo na paduahon na dipaingot tu hita di damang dotain. Na patoluhon ondo na luar biasa na perlu hita ingot. Pila ma dia hatani dewata, pila ma hatani sibolis. Ala takas adong do peristiwa di Alkitab sanga do ima Samuel dan bui membegi hatani Tuhani deripu do hatani si Elia tolu hali do debata makatai Samuel aha bapa Samuel aha bapa hape nga makatai debata deripu do hatani si HP dong peristiwai tak tersandar ma toro masih Eli alusima debatai do nama kata itu ondo na ikun taingot nuenggok doa kahata seakan-akan hatani debata alai gabi hatani si bolis uingot madamang dainang ini peristiwa nyata tiki di Palembang kami di HKBP Belitang Oku Timur Huriaon nabulakan halamannya. Jadi mau lomar pesta ruas ni Huria di sido dibaen acara panggung nih. Jadi tiki tahun 2016 awak gak lupa antara 2015 2016 terbagi hita do peristiwa masih panas nih teroris tiki modang salau 2015 2016. Jadi hati-hati mar pesta mahami ruas ni Huria di halaman ni gereja di Jolo mahami pangulani Huria. Jadi ruasi di rata-rata di Pudi pintu masuk nih gerbang nih gereja. Maret deh mahami lagu-lagu Huria. Memang aku paingot. Unang pagudaku lagu Huria, lagu Batakima. Ala suarane sahat tu seberang, di seberangi adong pesantren. Ngau paingot, ingot hatai tiki. Ala terus mau dipakai lagu nih Huria. Pas kebetulan na raja parhatane pandita karismatik dengan tubunang terus ma endini Huria hubereng ma romar dalan stawi ada ma Ustad Kiai Marsurban mambuan cangkul mardalan ma hubereng sian joloi lau masuk tu gerbang di gereja toho dena huberengi tor dicangkuli ma ruas ni Huriai adong nahona teriak masude jol madisi alai dah huberengi tor adong dona mangusip pun tuau dapoton ma haul ma marikat ma usian joloi hubereng ma ruasi nga belarian adong ma ama dia ma ditendang masian kudi madebu ma Kiaion tor dipukuli ma dikon Roma usian joloi lari mau tor waul ma tor hona pukulan mau 3 hali di bain ruas adung sampai ruas nih mamukul ala didang haruar tor songona kesurupan ma songoni ala emosi ini dan keluar dung waul songoni so maruasi hubereng manga mudar sudah bajuan mana pution song kemejaon ma aleu diri puruasi honau ala ngahu pao torhuduk matu ruas buan jolo tu kantor polisi adung nahona songoni masuk matu kantor polisi rame mahati ai dungi marwan masudi akka pejabat Kapolda yang Sumatera Sumsel rotu Huria nami marsogot nih mar helikopter makanya tiki mau ludang di orai polisi wartawan mungkin kami nggak masuk TV nggak masuk TV. Dungi huda poton hami ma. Tu penjara. Sengaja pakai sore ini baju nama memudari. Terhuduk ma tu Kiai. Pak, kenapa Bapak datang berani sampai mau mematikan jemaat saya di Doksong? Tangis ma ibana. Toradong ma hatane mandok. Adong do nama ngusip pon tuau. Pamate mahalaki
Jadi nahudok ceritaon adong dua hal. Au pedi usip pon asa boi lari utusan. Makanya ruasi heran amang masih makatai di jolo tiba-tiba nunga dipudi mangaul ima ustad. Ustad ipe adong namang usip pon pamate mahalaki. Tur dibuat macangkul. Siani makanya hudok pila ma dia hatani debata dia sasitongna hatani si boi sumangot. Ondo peristiwa nyata naube. Dan ternyata tohodo HP hati-hati. Olo si patah hitam mendok hatani debata doi na digoiton di doi. HP sasitongna ima hata sian si bolisi. Ondo na berbahaya. Gabi huingot mas sarupa song ceritani no mensen. Tiki igok do halak bata porsea molo opukta na parjolo mangido na marguar mudar ni aka pinoparne. Makanya peristiwa di onan rungu tiki asa tasehat madak danak asa boi ima di jalo opukta asa boi ro na marguar pasu-pasu udan ala kekeringan hati ai. Roma no mensen dan hatani Tuhan itu molo hatani Tuhan matang hatani oputta dan mungkin mangido mudar ni aka pinopar ali si bolis dui. Makanya ondo na ikon tapaingon dia do na tangihon hatani debata manang hatani si bolis di tonga-tonga ngolutta asa sabui tabidahon asa unang gabi hona hita di tonga-tonga ni aka persoalan dot akan masa. Makanya itu di lentuhan itu tuh hita nama guar panggorani roai tuh hita. Nama kuling do debata paingoton hita molo na denggan molo na sodenggan na taula di tonga-tonga ngoluon. Unang ma tapalowas hatan sibolis taoloi ma hatan Tuhani asa terpasu-pasu hita dapotan aka na uli na denggan ima patubuhon hapor syata tutuhani. Amin. Martag yang maita. Mola te deho Tuhan di asini roham na mangramoti hami manglam persauran di hami marhite hatam asa tangi hami Tuhan marbinege taringot berita na ulina denggan marhite hatami atau ngali Tuhan di batanami patinggil ma pinggul nami. Asa boi Tuhan akan nauna dengan boi Tuhan nagabe ima mambain mual ni haporson nami tan melobi maka porsiho di tonga-tonga akan namasa di ngulun nami. Selain Tuhan papos duran nami buka marohan ang pikiran nami asa tarjalo hami aka barita nauli na dinggan naro marhite parsoran nami tan melobi marhite huriami positura nami diho ali di batakku. Jala di partikianon Tuhan las durohan nami dileko di hami Tuhan ima tiki naulina denggan pasaton pangiduan nami tar molobi maradopon aka ngulu nami siganu pari homa Tuhan namang ramoti hami dia kauluan nami siganu pari disudi aka pangiduan nami disudi aka sirumun nami tar molobi Tuhan maradopon aka ulaon pakrejoan maradopon aka keluarga maradopon aka yanakon. Homa Tuhan apa tulusoni asa tarjalu hami aka pas-pasu las ni roha. Siang Tuhan homa Tuhan namang ramoti namang bisuki hami di aka ulaon nami asa bui diul hami aka ulaon pakerjon nami. Jalo homa Tuhan namang ramoti di usudi aka yanakon nami asa bui Tuhan mabiar gabi anak si olopoda na bui Tuhan nagabi mambuan las ni roha di hami akan tutua. Homa Tuhan namang ramoti di aka yanakon nami na di bagasan parsikolahan. Asa bisuk na sa kuima Tuhan na di pangasaw na sida. Asa bui di huton aka parsikola na sida parsi acara na adong di tonga-tonga ni sekolah ini Tuhan. Jala homa Tuhan namang ramoti di aka siro nami na tua-tua. Marado pun aka yanakon nami na gok umur na sida lau mardungan saripe. Pokos roh nami alide batan nami homa Tuhan na membuka rohani aka yanakon nami. Asa boi Tuhan dilului nasida ima dongan saripe nasida Tuhan song nem nima si Adam
Na parjolo iba na mangulului na adong di tonga-tonga ngulu nasida. Alai dang Jepang nasida. Ale mandok mulate do hami Tuhan di patu pahodo si Hawa, lau di patu do tu si Adam. Salai Tuhan molupen ungatung loja kaya ngokon nami mangulului. Dang na dapat nasida. Homa debatan nami na patu duhon. Asa boy Tuhan malas nero hami na tutua. Boy di hada hami mardoan saripi akaya na kon nami Tuhan. Jala dipartikan Tuhan di dahami do Tuhan panggiduan itu ngatong ngaros ni huriam. Nasa leleng Tuhan ngatung leleng mardungan saripe di nasida. Alai dang narop satu tikion ima pasu-pasu mari anakon di tonga-tonga keluargai. Asiro hamale debatan nami. Papos marwan nasida pargugu ima. Asa boy Tuhan nasida Tuhan mardami. Jala boy nasida Tuhan marpakiri mangolu tuho. Asa boy Tuhan di ari na mangihu. Boy di ida nasida Tuhan pasu-pasu na di pasato di tonga-tonga keluarga nasida. Pos ruang nami Tuhan pakai ma Tuhan perhatian aka medis dala nasida manjalo pasu-pasui. Pakai ma aka dongan nami aka ubat aka tradisional na diboto hami dalam perhatian na dileko asa boy haro ima yanakon di tonga-tonga keluarga nasidai. Pos ruang nami ale debatan nami. Di ari-ari na lehet na di patu paho di hami. Boy di dahami Tuhan malas neroha aka dongan nami. Nasal lengon pa imaon haroni aka pasu-pasu anakon di tonga keluargai. Jalo homa Tuhan namang ramoti di aka rencana ng program ni Huriamon. Mandok mulati do hami Tuhan di asini roham. Na mamuka roha ading dongan nami na di luar Huriam HKBP Depok Sadaon. Tarbege hami do Tuhan songon dia dengan di basam na membuka rohani dongan nami. Di leon pasu-pasu na luar biasa di tonga-tonga pembangunan ni Huriam HKBP Depok Sadaon. Gabe boy Tuhan tanpa pungu jumlah na luar biasa satu tikion. Salahnya Tuhan pos roha nami. Homa Tuhan na masu-masu di akadongan nami na mangun roha tu Hurian namion. Disudi aka ulaom pakrejo nasida. Saya homa Tuhan na mangramoti asa tulus asa boy nasida muse gabe pasu-pasu disuri akan ni Huriam na adong di Portibion. Jalang homa Tuhan na paingoton hami ruas ni Huriam maka bebe Depok Sadaon. Asa olo hami songon dongan nami nasian luari membuka roha nami lau mengurupi pembangunan ni Huriamon. Pasu-pasu mahami di aka uluan nami siganu pari. Asa makon pasu-pasu asa boy hami gabe pasu-pasu di tonga-tonga Huriamon tarmulubi di pembangunan gereja namion. Salahnya Tuhan pos roha nami. Oma Tuhan namang ramoti hami marsada-sada di pakerjon nami di aka ulon nami asa boy gabe pasu-pasu. Ramoti ma di sudah kadungan nami panitia pembangunan namang roha satu tikion. Na boy Tuhan di leon nasida sian asa roha gugu nasida asa tulus ima ulaon pembangunan non. Tambah ima gugu nasya koi leon ma di nasida apis tarang. Asa margogo marbisuk nasida patu paon program na di patupa Huriamon ima paulilon bagas ni jorom. Posra nami Tuhan di aka program ni Huriam di bagasan ima na jonokon oma Tuhan na patuluson asa boy Tuhan mardalan denggan asiro hamale di bata nami mulak mahami di bagasan dame manjalo hagugon pasu-pasu lau mangulon nami sigeno pari jala paingot muse hami asaro muse maparsauran maka tindakon denggan di basam di tonga-tonga ng ulu nami marhitip pasuran nami di Huriamon HKBP Depok Sadaon. Asiro hamale di bata nami pasatami matangi yang panggidon nami on marhiti anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapasahat maaplehata marhiti maita. Sorak
bata, oh puji kami, ipe halo mohon ende nami, sagama digoarmi, doh di anakmu, Yesus ibartogi, Tuhan rajaonmu. Tuhan mantu jolon, tatap hajol maon, sai pararat matong-tong, atahalon, tunaso tumandahong, doh Tuhan Yesus, asasa sudenaro, mandapun Tuhan Kristus. Nungaro tuhitao, katahangoluan, napasonang say tungtong, rohana jeyaan, molo jinalonai, gawe na borsea, di Tuhan Yesus si pabali jea. Tapasat ma peliata martangi yang ma hita. Ali di bata manami na di benua gijang, hodrohani saluhut, silana denggan dot na salibasah na melutus. Hupasatami masih na lemi tuhami planami tuho. Sejalo mai gabe puak na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asau parseang hami planon. Patimbulhon rajamu tungotongani huriam dohot di portibion. Boy maronami marteton dim. Asal tadahami godang silami tuhami. Asalam gigir melate tuho. Martihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni, roni pamataku, osano duguki, roni salu hartaku, ubasan itu naso satu kulon. Ale manami na dula gijang, saya pinabadia mak guarmu, saya Roma harjaonmu, saya saut malomo ni roham di matongon sama do gijang. Lemah tuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami song panesan nami, di dosa ni dong anak rosa tuhami. Unahami tu guntu pangjunan, palua mahami sian pangago. Raja
sondak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhatai. Di pasu-pasu jala di ramauti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bune tuho, jala asima romanidaho. Di dopakon Tuhan di batama bune tuho, jala di pason ma damai na tuton dim.